Yeah man, mi viewers and subscribers, yuh done know seh a Tax, and wi deh represent fi Revenge Part 2. Yuh done know it epic already, yuh understand? So just tell a friend fi tell a friend. Check out di Patreon, yuh done know. Lot of things in store. And big up to all who a follow di ting so far. Peace, love and respect. Yeah. Weh yuh a come from now? Yuh nuh waan go a summer school? A back a class yuh seh, nuh true? A dat yuh seh? Yuh nuh fi seh no back a class. Yuh tell yuhself yuh nuh listen dem bwoy deh song, yuh know. Mi cyaan go swing. Gwaan go swing if yuh want. That's all inna yuh head. Watch him. And don't swing hard, yuh know. 'Cause if yuh drop and bruk up, yuh tan deh and dead. And mi nuh have no money. Mi tell yuh. And yuh, mi never born no cripple pickney. And yuh live down a so, yuh live a hospital, 'cause mi nah come deh come look fi yuh. And a dat deh time dem nah go adopt yuh, 'cause dem nuh want no pickney weh nuh righted and set good. Yuh nuh hear mi seh fi nuh swing hard? Come out. Go on so. And yuh stop laugh. Yuh coulda connect him, man. Yuh cyaan tek dem pickney yah, man. When dem likkle, dem tangle yuh foot, and when dem big, dem tangle yuh heart. No hobby. If mi did know, if mi did know, always come a head. Mi waan fi know why dat deh gyal deh a gwaan so. If mi did waan back Choppy, mi get him, because a my ex-man dat. Di gyal come a gwaan, gwaan inna di party last night. Unless she not even know who mi be. Not even a prolong pon dis, 'cause mi a real bad game. Mi nuh have time fi get, mi nuh have time fi dat deh big black cow. Oh, weh she tek dis ting from? So wait deh, nuh follow dat. Oi! Nuh point mi out, Brittany, weh yuh a come from now? Look here. There's a sun at ya. Girl, mi have news to tell yuh. Tell mi, mix up, yuh know seh mi love it. Well, yuh know di big, yuh know one, alright, one big black girl name Ayata? Nah. Yuh know. Tell mi, tell mi information, maybe mi will pick up on. Yuh nuh know Choppy woman? Yes. My ex Choppy. Yeah, your ex Choppy? Yeah. So yuh still a link? No, mi talk nuh, girl. Mi seh last night. Alright, alright. Siddung, siddung, siddung. Mi nuh waan siddung. Alright, mi siddung. Mi seh last night, mi go inna party. Dis a girl like seh a war she waan war mi just because. Yuh nuh war her back? Wait, den nuh must. Nuh drop, nuh ketch, yuh know. Look here, mi talk nuh, man. Alright, alright. Just because Choppy come over come chat to mi, she ketch hard feelings now and chat bout dis, dat and ray ray and blah blah. Ready fi Ray ray and blah blah what? Di girl ready fi mi long time. So yuh never ready? Yeah, mi never, girl, mi ready long time. Ready and waiting. B, mi cyaan wait fi go round go tek off dem clothes yah, yuh know. So nuh go nuh go run. Mi bathe and look yah, a dirty clothes dem mi put on back. Mi fi go round go bathe back again, man. So who fi party? Mi tell yuh di truth. A yuh bout yuh go a di party, mi nuh hear bout di party deh fi go. Girl, alright. Huh? A weh dis a bug yah come from? Look here, mi hear seh a Choppy a keep di party because him a go overseas, yuh see mi? Mm-hmm. Yeah, over my cousin place weh name Tax. Alright, di reason why mi go over there. So your cousin place yuh haffi go over deh? No, a him mi did go to. Oh, invite yuh? No, mi go over there to him. Yuh go beg something from him? That's why mi nuh like chat. Alright, sorry, sorry. Continue. Mi go over there to him, right? Mm-hmm. And him just tell mi fi stay back because a likkle party a gwaan and such and such. Mi seh, alright then, why not just stay back and drink some rum and vibes? Den mi see Pupa pull in wid him woman and one bag a sinting. True, she nuh know seh if mi did want him back, mi coulda get him back. So mek yuh never tek him back? Mi cyaan bother di drama. Mi cyaan bother wid it. Dis a big old, mi too, yo, dis a woman like seh nuh know who mi be. Dis big black cow. So yuh fi call di woman cow? Because she is a cow. Just seh moo and done. Moo, right there. Mi just don't like her. Weh yuh seh she do? She big? She big. She black? She black. And she ear end bleach out. Her ear end bleach out fi true. Weh yuh mean by? And she like 10 foot 10? 10 foot 10. Mi seh, gyal, mi waan beat it, gyal. Mi seh, yo, last time she seh she can jump down my throat. Brittany, mi nuh able. Able with what? See woman deh, Brittany, yuh can tek lick. Watch. But wait. And a nuh Choppy dat. Choppy nuh so brown. No, Choppy nah bleach. She a gi Choppy bun, of course. Good, good, mi when I deh gi Choppy bun and look pon. Dem seh what goes around comes around. But dis a girl deh nuh easy. Mek up something bout her. Yuh know seh it nah go so though. Dat deh gyal deh. It nah go so because mi waan back Choppy. And worse, like how di bwoy a go overseas, mi waan keep him link. Den nuh must. And dat a fi gwaan. Yuh nuh want a new iPhone? Den nuh must. Yuh nuh want one too? Yuh nuh want one too? Want iPhone 5, mi have a, mi waan upgrade. Alright. Too many girl have, yuh know. And yuh know, and nuh Brittany, yuh so soft like a Hellshire Beach. Falan, yuh see yuh? It come like seh di girl side deh pon dat. But yuh know mi mek yuh soft so like a Hellshire Beach. Mi a come go on mi ways. Mi a go buy mi a ramen a shop. Mi nuh have time fi yuh, yuh hear? Ramen? Yuh nuh tell mi a ramen yet. If mi a pass back and see mi, we talk, but no. Later. I see yuh love boom. Let mi go. One for mi. Big up yuhself, yeah, man. Alright. She nuh easy. She nuh know fi lock man head and lick man tail. Babes, last night it bad, nuh true? No, sir, it never bad. Mi nah go lie yuh. Coulda do better. Look pon mi, I swear. Nah lie to yuh, mi tell yuh di truth. So, a so life go sometime, yeah, man. A when yuh get it good, him seh it nuh good. A so it go. Hear mi now. A weh yuh go tell such man seh? Mi nuh know fi tell him seh. Weh yuh worry bout dat fa? Weh yuh mean? Mi haffi a worry, yuh know. Stop worry bout dat. Mi deal wid it. Alright, come on. Mi deal wid dat. Don't worry bout dat. We can't with nonsense neither, yuh know. Stop worry yuhself. I want to, man. Mek sure seh when yuh growing up, put yuh phone pon charge too, yuh know. And as mi reach a mi, mi a call yuh, yuh know. Stop bother up yuhself now. Mi nah bother myself, mi just tell yuh something. Alright. Mi a go buy one peanut fi bring round so wid mi too. Alright, love yuh. Be safe, yuh hear? Alright, later, baby. Alright. Mumsel! Mumsel! Hello? Sir! Big Black. Weh yuh a do yah so, likkle black? Excuse yuh. Yuh can sell mi a ramen deh, please? Stop walk up on mi, girl. Move. Girl, mi not even see yuh. Move till, wait till mi done buy yuh come yah so. But yuh go answer yuh. Yuh can't answer mi. That's the point. Miss Alice, the man. Look so long. Alright, here. Sell mi di ramen, mek mi gwaan yah, man. Thank you. Yuh stay deh fi mi, nuh know wah go down. Hey, gyal, nuh hear mi tell yuh seh fi lef mi business alone. Yuh know mi? Gyal, mi nuh waan know yuh. Yuh nuh see mi a avoid mi, yuh hear? Don't see mi inna no talking wid mi, yuh hear mi tell yuh? Yuh hear? Stop inna laughing, laughing too. Yuh hear mi a tell yuh, gyal, see mi business and leave it alone, wrong to do. Yeah? But yuh have two, man. Look at yuh. Look at yuh. Yuh dat yuh seh? Girl, a mi cousin, I want to yuh. Cousin and cousin mek good too. That mi seh mi dig off yuh face, mi seh stop inna mi business. Dat mi a mek yuh know. Next time yuh see mi inna no talking, mi watch weh mi a go do wid yuh. Seh something outta yuh mouth. Seh something outta yuh mouth. Hold mi lips. But what kinda lips? Mi waan beat yuh up today, and mi have things fi go do. See yuh. See, if I never one thing, mi tek ramen and lick it. Just a likkle macaroni. Just a macaroni. Who? Hotel Falan. Buda man, cyaan believe wah gwaan. After all a dat, mi cyaan trust woman. Nah man, mi cyaan trust woman, man. Right now, Choppy weh fi deh America deh chill out, bredrin. Seen? Mi cyaan believe seh mi friend still deh a yard right now. Mi have. A wah yuh tell a quarrel to yuhself bout yuh cyaan trust woman? Wah problem? Babe, mi just cyaan believe babes, man. Yo, God know, star. Wah problem weh yuh cyaan believe? Jah know, star. Mi just cyaan believe, bredrin. Weh yuh cyaan believe, Nick? A mad yuh deh, silent mad? What yuh seh? Jah know, star. Mi, yo, mi just cyaan come to mi senses and cyaan believe all now. A dat's why mi cyaan trust woman, yuh know, youth. It look like yuh cyaan come to yuh sense now, because all now yuh cyaan tell mi wah happen. Yuh just cyaan believe yuh cyaan trust woman. Mi cyaan trust man neither. Right now, babes. If yuh cyaan trust woman, 'cause yuh cyaan tell mi a wah. Yeah, hey, babes. Yuh hear now? Chop lad, babes. Wah happen to Chop Lord? Chop Lord weh fi deh America right now. Chop Lord round a yard come like him deh pon him old bicycle right deh now to blow or him deh sleep right now. Chop Lord! Wah happen? Wah happen? That's Chop Lord cyaan find him passport. Di man fi fly out and cyaan find him passport. Eh? Oh, all of a sudden Chop Lord cyaan find passport. Dem deh something deh shoulda stay put near suitcase. Yo, mi know seh mi nigga Chop Lord have everything lock. Yo, mi seh, yo, yuh see woman. Wah woman do? Yo, everything wi a blame woman, blame woman. Wah woman do? Yo, mi cyaan trust woman inna yard. A woman alone round a party yard. Mi know dat. Okay, no man nah go deh. Everything unu blame woman. Know weh everything weh a gwaan inna house, like yuh know too much inna people dem business. Him know di date when di man a fly out. Eh? So now woman, she nuh must know di date when time him go fly out. She shoulda deh protect di boss passport. Nuh bother come pree her pon this. Don't pree mi friend pon this. 'Cause my friend a nuh dem type of person deh. Don't come pree my friend pon this. No woman right now. Woman nuh trust man neither. No woman. Yuh think my friend trust Chop Lord? Eh? Yuh think my, yuh must think seh mi never see wah gwaan at di party. After wah mi see wah gwaan wid mi bredrin, how mi fi trust woman? Yuh think mi never see wah gwaan at di party? Woman nuh fi trust man neither. Yuh just tek time gwaan inside, yuh know. Tek time gwaan inside weh. Yuh deh tek up people business. Go from yah so and don't come talk. Yuh just tek time gwaan inside, yeah, man. 'Cause yuh just a get mi upset, yuh know, babes. Gwaan back inside, yeah, man, gwaan back inside, man. Upset already before mi come out. Yuh just a get man upset, bredrin. Gwaan inside, babes, man. 'Cause mi nuh know wah happen to unu. Mi a go look fi my friend, 'cause right now my friend supposed to stress out. Mi nah stay inna no argument. Yeah, di better yuh gwaan, yuh know, 'cause mi nuh too like di argument, yuh know. But Chop Lord nuh gone a foreign, yuh coulda not even know nothing. Babes, tek time gwaan, yuh know, yuh hear? Yuh tek time gwaan, 'cause a so yuh and yuh friend stay, yuh know. A so unu woman stay. Gwaan, man, yuh check man never see, check man nuh see yuh and cash a park inna bar. Yuh gwaan, man, yuh hear? Oh, yuh a ground, yuh friend. Check man and pree yuh. Brittany, wah do yuh? Wah do yuh, Brittany? Mi seh mi go down and shop, mi seh, and mi see di big thick gyal and joke off mi face. Fine look a gyal big and thick, weh yuh want mi fi do? And yuh go to secure ram in door. Then no, man. Yuh waan go back go fight her? Come on. Come on. Face yuh consequences. But then she a hold mi so, Fallon, mek less mi a yuh pickney yuh hold. Gwaan, gwaan, gwaan. Come on, no, Fallon, man. Gwaan, Brittany, gwaan. Brittany, Brittany! Come on, come, nuh fight her today. Nuh fight her, nuh bother fight her today, Brittany. But a yuh seh wi a go down deh, so yuh waan come change yuh mind now. She too big fi today, Brittany, and yuh nerves too likkle. Come on, wi go chang up wid di noogoo first and then wi go down deh. Tomorrow. Come on. Brittany, mi cyaan bother tek down lick from di big girl, and mi fraid a her too. Fallon, yuh know seh mi nuh like yuh style. Wi nuh haffi fight her today. So when wi a go fight her? Tomorrow wi fight her, wi chang up wid di noogoo. Wah yuh mean by chang up wid di noogoo? Oh, then yuh chat bout how mi drink rum, mi a go boom. Let's say yuh waan boom. Yuh know later, Fallon. So when mi waan, but mi never seh mi waan boom earlier. No, mi nuh mood a boom pon di noogoo. Fallon, gwaan now, man. Fallon, gwaan now. Brittany, mi hate yuh if yuh see weh wi a. Tomorrow now, Fallon. A two part, I know come later up like a bread, Brittany. Fallon, tomorrow now, man. But yuh make one too mean wid di one likkle noogoo yuh waan go eat it by yuhself. Is that alright? Mek sure seh yuh come back to mi wid yuh dirty mix up dem. 'Cause some people like yuh go out when time unu have food, unu nuh know unu friend dem, yuh hide and nyam. Gwaan, mi a far from cocoa leaf days. Yo, Nick! Wah gwaan? Yo, mi general, wah yuh a deal wid? Wah a deal, mi G, from when mi nuh see yuh? Yuh know seh mi deh yah zone out, mi father. Wah yuh deh deh wid? Know seh mi a likkle rum and likkle sitn yah, man. Wah yuh a talk bout, man? Get one cup now, man. Nah, man, push dat one side, man. Mi nuh deal wid dem ting deh, man. Yuh a seh to mi seh? Nuh deal wid dem ting deh. No, mi father, man, yuh nuh know seh a mi and yuh always have a shot. Yuh nuh know yuh come down already. Bredda, mi good, mi father, man. Mi deh yah gwaan easy, man. Everything good? Yeah, man. So mama a deal wid? Yo, bredda, yuh ask mi fi mama, mama sah, bredda? No, man, yuh nuh know seh a wah day, mi G, man, mi always come through, come gi a link, man, and link up everybody. A mi come gi a link, bredda. Yuh nuh check fi mama, bredda. Yeah, man. Come get some a rum, man. Yo, bredda, mi nuh want none a yuh rum, bredda, 'cause right now, mi just good, bredda. Just believe, no, man. From when mi nuh see yuh, nuh? Mi know. 'Cause mi deh yah a gwaan build, 'cause mi just a gwaan whole a low key, yuh see mi? Yuh a whole a low key. Yeah, man. So wah yuh a do? Yuh a pass by, wah yuh see? Yuh a shub out yah now? A pass mi seh mi a come gi her. Yuh mi seh mi come gi her check. Yeah, man, mi glad fi see yuh, man. And deh yah wi deh a hold our vibes. Mi all seh mi carry glad fi see yuh, mi father, man. Mek wi have a one drink. Yeah, man, mi glad fi see yuh. And now mi see yuh, yuh can, yuh see it? Mi nuh even, a nuh run mi a run yuh, yuh know, but. Oh, sir. Mi nuh like wah a gwaan, bredrin. So yuh seh nuh, nuh, nuh rum? Bredrin, mi seh mi good, man. Mi nuh even sweep up mi house from morning and a yuh first mi see, bredda. True, mi seh mi nuh see yuh from when mi seh mi a come gi her check, mi father. Yuh nuh know yuh go already, man. Oh, yeah, bredda, man. Yuh alright, yuh know mi a go sweep up mi place. Look like yuh wake up pon di wrong side a di bed this morning, man. Under di bed mi wake up, bredda. What kind a wrong side a di bed? Under di bed mi wake up, bredda. Yo, mi a go sweep up mi house. Likkle more yuh come check mi. Probably likkle more, probably one other time mi hold a vibe. Yuh see? Alright, sir. Yeah. Big up yuhself. Yeah, man. Likkle more, man. Yuh know I go. Yeah. Di dog wake up wrong this morning, mi a tell yuh. And everything good. What yuh go down, man? Lift up off a ends, youth. What kind a friend? Eh? See a man, woman inna bar, and then yuh come a man yard and a come ask man, eh? Wah gwaan? After mi see a man, woman inna bar, bwoy, dem better know seh man a pree him, yuh know. Come a man yard a come ask man if babes good, if everything good. Lift up, bwoy, dem fi lift up off a ends, yuh know. Alright. So door yuh mek something blow out. Blow out my fire. Use this one. Mek a hurry up. Cause Brittany feel seh mi nah get none a him nough. If she feel seh mi never did a come fi none a him ram, yuh know. She mek a sad mistake. Brittany! Mi good friend! Brittany! Brittany! Yeah! Yuh sure seh mi tell yuh seh mi a come fi some a ram, yuh know? But Falan! A fi wah happen? Come to people yard, ask fi food first, work last. Yuh nuh hear? Falan, mi can't borrow di style. Come fi some a him nough, bro. Di water drain out. So yuh boil out, yuh boil water out? Because mi nuh want no soup. Mi just want to know. Alright. Mi a cook, no, mi a cook it for something. So come we eat, yuh know. Come now. Come now, Falan. Waste di water, like him see seh it scarce up yah so. Yuh know, yuh nuh haffi full yuh pepper so. Falan. Get one cup and put some inna fi yuhself. Drink, nyam, nyam, nyam. Italian style, yuh haffi eat dem a something yah. Falan. Yuh done know how come. Mi deh seh mi a go sleep, yuh know, and so, mi put inna di fridge and mi a go sleep and something, so, wah yuh seh yuh a do? Yuh a go, yuh a go? Tomorrow we fight di gyal a. Yeah. Weh we do? Mi a put inna di fridge. No, mek mi eat some more. Falan! Yuh know, come chang up too, man. Come on, come on, man. Come now, Brittany, come chang up too. Brittany, come now. So, Falan, yuh a go help mi fi true? Mi a help yuh. God, no. Yes. Come we nuh beat again, yuh know, mi nah go so. Mi a help yuh, Brittany, mi a eat di noodle and help yuh. Yuh nuh want chang up too? That's why mi a go name, come on, man. Could yuh mess up mi place, Falan, man? Yeah, man. Brittany, weh put pon di fridge fi yuh? Falan. Okay, so water, get one cup out deh. Mi nah have no water. Cabinet. Falan, mi nah have no water, Falan. Falan, mi nah have no water. Get one rag fi wipe mi face, please. Falan, mi nah have no rag. Go look if yuh have none. A sheet alone. Come, come. Falan, mi nah have none. Brittany, come look now. Falan, use a shirt, see mi, use mi shirt. Brittany, just go, just go. Alright then. Brittany, just go. Falan, if yuh nuh want mi noodle, Falan, eat it, Falan. Mi nah eat it by miself, so. Tomorrow we fight di girl. Mi get back yuh plate. Falan, nuh ramp wid mi, no man. Falan, pass it, no, no man. Brittany, tomorrow we fight di girl again. So So just because yuh better than mi, yuh fi tek advantage a mi so far. Mi nuh really fraid a gyal, yuh know, Brittany. Mi just tell yuh dat, yuh know. Tomorrow wi fight fi gyal. Man. She too big fi today, mi nuh tell yuh. Mi a nyam it pon di way and gwaan. Fallon, pass di noodle, man. Brittany, just cool now. Fallon, yuh tek man relation, yuh know, man. Mi a go select, mi send up di plate come gi yuh wid mi son. Fallon, at least gi mi some nuh, man. Brittany, yuh nuh need no more changing up dat way. So yuh can look how yuh No come back. No come back. Be like a nanny. No come back. Be like nanny. Nanny have di maroon. Babes, yuh feel so? Yuh feel nice. Babes, why yuh feel nice? Yuh feel like pillow. Oh my God, baby. Babes. Babes, Ayata. How di blood? Ayata. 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 So a sleep Ayata gone sleep out? Mi nuh understand dis. After all weh mi a go through, Ayata really go sleep out? Ayata! Him nuh come in, cause di door still lock. Wah a gwaan yah? After all weh mi a go through, Ayata really nuh come in. Ayata go sleep out. Jesus Christ. Know wah? Watch mi face yah, man, cause dis come like a waste a time. So tell mi something, yuh know. Ayata sleep out. So wah she a go tell mi when she come back, eh? Eh? Wah she a go tell mi seh? Ayata know mi a go through struggles. A who dat deh? Yeah. Yeah. Wah yuh doing, man? Whew, hot and tired. Oh God, babe, yuh nuh hear wah happen? Weh yuh come from? Mi couldn't come. Wait, wait, wait. Weh yuh come from? Yeah, mi couldn't come. Yuh nuh hear bout di shooting weh happen out a Pee Wee Lane? Mi haffi stay. Which shoot? I mean, yuh know mi nuh go road already. Kill two man out a Pee Wee Lane, so mi couldn't come round, so mi haffi stop round a Shayna and sleep last night. Round a Shayna? Yeah. So space round deh fi yuh sleep? Yeah. So weh yuh sleep? Pon di bed or pon di floor? No, yuh know dat likkle bed something deh like dis weh wi have in yah? A deh so dem mek mi stay. And yuh nuh call mi. And yuh know seh mi deh yah. Babe, mi a tell yuh di truth. Yuh see when mi did a run from di gunshot dem, mi run inna one bush and quick di phone drop outta mi pocket. Mi nuh know weh di phone deh, but mi know seh a up deh so. When mi did a run from di gunshot, a up deh. A seh dat bad? Yeah, babe, bare gunshot. Mi nuh tell yuh seh after dat mi haffi run go round a Shayna, mi couldn't come. Bare police and sitten, babe. Round a Shayna, mi couldn't come home, babe. Look yah. See mi bring peanut fi yuh yah. Stop inna dis one. Weh yuh buy dis morning? Yes, just a while ago when mi a come, babe. Hey. Yuh nuh know seh mi nah tell yuh no lie. A three shooting round deh so mek mi never come home. And Shayna dem put mi up. Yuh know, man. Woman wicked, yuh know. Yeah, mi waan go bathe. Woman know fi call woman. Yeah, look like I don't know what. Peanut, man. True, mi know seh yuh a go like di peanut. Mi know seh yuh like peanut also. Hey, yuh know fi catch man, yuh know. Sure, man. Jesus Christ. Hey, mi love yuh, yuh know. Yuh know seh mi love yuh. Ah, so good. Yuh know seh yuh a mi general. Yuh a mi wife. What? Ah, God. She nuh know seh mi, oh, God. My God. Babes, yuh know seh somebody tell mi sitten though. Yuh drink tea? Yeah, I must. Oh, alright, good then, man. So, want tea now? Mi want tea. So mi go look bout it fi yuh, but mi waan go bathe off and then. Yeah, do yuh thing, man. Yeah? Hold on, sure. Hey, woman, don't call no man now. Come back, yeah. Yes, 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 sleep. Run a Shayna. Yuh sleep pon di bed? Pon one a di likkle something weh dem have inna di room, a dat mi sleep pon. Oh. But I like it dat way, yuh know. Woman always do dem something yah. Di woman sleep out, yuh know, and him come in. And him never ask mi seh weh mi find mi passport, and him know seh mi passport missing. And a all di things dat fi wi. Him sleep out, yuh know. Yuh see mi right now? Right now, mi a go and play fool fi catch wise now, cause guess what? Mi nah drop my girl, see deh? Mi buy all peanut. Peanut, yuh know. Yuh better continue buy peanut. Oi! Wah yuh a seh? Yuh can look underneath di clothes if yuh see one green dress, yuh can pass it to mi, please? Green dress? Yeah. Please. Yuh nuh see it? Yuh color blind, yuh nuh see it right deh so? One long one? Yeah. See it yah? Come here, one day fi color blind. So look here, so look here. Color blind, eh? Yeah. Yuh want mi come help yuh look fi di phone? Yes, babe. Oh, God, alright then. That be good. So mi a put on mi shirt. Yeah. Mi case, mi case. Yeah, wait now. Cause wi nuh want nobody go find it. Mi a come. Yuh know. Yuh want mi go out a door go wait pon yuh? Or yuh want mi wait pon yuh now? Anything weh yuh want. Alright, mi out a door wait pon yuh. Yeah. She gwaan, man. One thing mi can tell her, yuh know. Mi better mek sure seh she find da phone, yuh know. Cause mi tell her seh mi nah go hard fi nobody again. She can gwaan, yuh hear? Mi fi hide this from him. Mi feel seh him smarter than mi. Him smarter than mi. Smarter than him. Watch dem. Gone a door and not even lock up di place. Not even lock up di place. Sure. Choppy! Oi! Weh key deh? It deh somewhere bout deh. Better find da key deh, yuh know. Mi nah even look fi none if yuh can't find it, yuh hear? Ready? Yeah, man, ready. So what mi get now? What want fi yuh? Rubbish. When di shot dem did a beat, a over deh so mi run go. Over deh so? So anyway, over deh so it drop, babe. Somewhere inna da yard, dem seh mi drop. Mi a drop when mi a run go over deh. Inna da bush bush, right a so mi run go round deh so. So, yuh run go over deh so? Yeah, babe, a in yah so, somewhere yah so mi lost mi phone. A tell yuh seh mi nuh know weh phone deh. Mi run over deh so, over deh so whole a gunshot did a beat and mi just run and tear down di whole place. And yuh nuh go nowhere down yah so? Mi not even know which part mi run go. Mi not even know weh mi run go. Mi just run. Wah mi tell yuh? Right, yuh know seh yuh haffi careful too when yuh a run, yuh know, cause yuh can't run and run certain place, yuh know. Cause suppose seh di drop inna hole. When gunshot and mi haffi a run, B. Suppose seh di drop inna hole, and dat a di next thing. Yuh haffi careful when yuh a run, yuh know, man. Mi a run. All courage tek mi. Courage deh yah so too? Yeah. Jesus Christ, mi nuh want dat catch mi, yuh know. See, yuh know, all courage catch mi, babe. Yes, yeah. Yuh go round yah so too? Babe, mi seh mi run round di whole house like a Shelly-Ann Fraser-Pryce. Right round di house mi go. Gwaan round deh so go look, babe, cause mi a tell yuh seh a round di whole house mi go, I swear. Mi nah lie yuh. Run up and down, mi turn idiot inna Babes. Around di whole house mi go. Babe! Mi find di phone! Mi find di phone, babe! Weh yuh seh yuh find it? See it yah? Mi a tell yuh. See around yah so mi drop it. See it? How mi look deh so mi nuh find it? Mi nuh know, babes. Alright, I'm looking what I say, yuh know. Under di bush yah so mi just find it. See it deh? But mi not even look good, 'cause yuh know, sometimes yuh have. Mi a tell yuh seh around yah so mi run, babes. Yuh know di best thing, yuh find yuh phone. Thanks. Come to yuh, man. Oh, mi glad seh mi find mi phone, 'cause mi have so much people pon mi phone fi talk to. Oh, God. Yeah. Come on, babes. Look, let's say yuh come help mi find di phone. Come on. See it now? Alright, alright. Mi happy fi dat, yuh know. No more. Mi happy fi find di phone. Yeah. Thank God. Phone. Couldn't live without this, yuh know, babe. Thank you. You're welcome. Mi tired, yuh know, babe. Yuh can cook something? Not today. What? Not today, not today. Weh mek? Mi nah cook today. Babe, cook. Alright, alright. Oh, listen. Right now, mi tired. Wah go we roll so mi tired. Let mi seh something to yuh. Let mi just seh something to yuh. Mi nah cook. Mi seh mi nah cook. Weh yuh a go do now? Nuh want yuh cook nothing. Mi go buy food if mi want. No, yuh buy food. No, I cook more food. No, mi nah cook. Alright, mi cook then. So weh yuh a go do now, babe? Just go lie down and rest. Lie down and rest? So mi fi do. So yuh nah think bout, like, how dat nuh work out, so yuh nah think bout fi go get a work or something? Eh? Yuh haffi go get a work now or something. Weh yuh a go do? Work, work. Weh yuh mean work, work? See right now? No bother, mi a tell yuh true, mi a tell yuh true. It hard fi go get a work, yuh know. It hard, mi a tell yuh. Look at mi soon come. Weh yuh a talk bout hard fi go get a work? It hard fi get a work. It hard. Right now, yuh used to go do yuh likkle work dem and yuh likkle construction work and something. Weh yuh a talk bout hard fi go get work now? Mi tell yuh, mi hear truth. Tell mi. Mi nuh really interested. Weh yuh mean yuh nuh interested? Oh, if yuh nuh interested, how wi a go eat? How wi a go pay wi bills dem? Come to him. Look like him gone crazy. Yuh gone nuts. Something wrong wid yuh. I hope a nuh di, what is, I hope a nuh di old, hey, weh yuh a go wid dat deh? Choppy. Oi. Choppy. Mi a hear yuh. Weh yuh a go wid dat? Mi cyaan clean up mi bicycle. Everything about dis bicycle, bicycle. Right now, mi hungry. Just get something fi mi. Mi a ask yuh something. Mi a go look bout something, but mek mi talk now. Yeah, what yuh really want wi talk bout? Babe. There's nothing to talk about now, yuh know. Mek mi tell yuh, light bill fi pay. Yeah? And di food, di likkle food weh deh inna di house almost done already. Yuh know, mi like yuh style now, but it come like yuh never know seh Jamaica dis wi can thief light. I want to him. Yuh know what? Come like yuh want mi mad out or something. What wrong wid yuh? Choppy, mi a talk to yuh. Mi hear yuh, but mi a tell yuh seh at this time I cannot do anything. I'm frustrated. Yuh know what frustrated mean? So mi confused, mi nuh know what fi do right now. Mi nah go frustrated too. Why yuh fi frustrated? Man, look here, mi passport burn up. Imagine. So what mi fi do? But yuh can get back passport. Wi can get one, yuh know. Of course, yuh can get back a passport, but yuh see di time it is now, there's nothing can I, there's, I mek yuh nuh understand, there's nothing we can do. Memba seh, yuh know, mi get di call, mi haffi turn it down. Yuh see dat? So mi cyaan do by now. Alright, yeah, man. Mi nuh care weh yuh waan seh. 'Cause mi know seh passport can get back. All mi haffi tell yuh seh, yuh need fi go get a work. Yuh cyaan tan inna so. Hold this fi mi, please. Hold this, hold this. Go up on di road and come back. Go up on which road? Hello, hello. Weh yuh a go? Stop nuh, man, eh. Weh yuh want? Weh yuh want from mi? Weh yuh mean weh mi want? Eh? Mi waan know. Babe. Alright, look here. Mi can go out a road and anything can happen. Anything possible. Listen, man, stand up and talk to mi. Talk to mi. Alright, mi tell yuh. 'Cause wi haffi have a plan. Weh yuh a talk bout? So long yuh don't understand. Right now, mi tempted. Mi inna heat, so mi get some space. Mi go out a road, go cool down. Babe, and come back. Wi haffi do something. 'Cause mi can go out a road inna same heat, and anything can happen. Wi don't know what can go on, 'cause yuh know God create things. Babe. Alright, here, here. Hey, just let mi go, man. Let mi go now. Let mi go. Just let mi go. Hey, Choppy, hey, hey, listen to mi. Mi talk to yuh. Look here, look here, look here, look here. Listen to mi. Look here. Him nuh bring two weed inna chop. Yuh nah carry nothing. Yuh mek him understand wah a gwaan, man. Carry which two? Tax! Chop lad! Wah gwaan? Let mi see yuh seh wah gwaan. Wah yuh a do, man? Yuh know yuh wah gwaan? What's that for? A one call mi a look fah from yuh, bredda. A wah yuh deh so? Mi get di chance fi go a foreign, yuh cyaan find mi passport, my youth. And mi get di call, mi haffi turn it down. And yuh know seh by di time fi look bout passport, yuh nah go really bother. 'Cause yuh haffi go sign up paper and go a JP and do all type a something. So when mi woulda get through? Chop lad, chop lad. How yuh cyaan find a passport? Mi woman live inna same place and mi cyaan find mi passport. Mi ask her, and she seh she cyaan find it. I don't know what he did with it. Him cyaan blame mi, mi nuh know. And a two a wi alone live. So, oh. Di passport must deh inna somewhere, man. Nuh check under di bed. Everywhere. See, from Choppy get di call, Choppy deh all bout wid di passport. Mi nuh know wah Choppy do wid it. Inna real life, mi nuh. I mean, yuh alone it. Who mi fi go and pa? But yuh a talk like a mi do something to yuh passport. I don't have nothing fi do wid it. I know pon di road mi a go cool out yah, man. Mi nuh have nothing fi do wid dat. Mi call and mek yuh know wah a gwaan, 'cause mi confused right now. Why mi see, why mi find something? Choppy, it nuh mek no sense. Wait, wait, wait. Alright. So, yuh want something fi do? Watch out, yo, come here, mi father. Come here. Come here. Talk, mi a tell di truth. Yo, listen mi nuh man, mi a mi bredrin man. This a man yah one big farmer up so, yuh know, man. Big, big farmer, and him want somebody fi come work. 'Cause a rape him, a rape, a rape, yuh know. Yeah, man, a rape, mi a rape things, yuh know, man. And mi a look a workers fi gwaan help mi deal wid a one crime pon di farm, yuh see mi? Yeah. Yeah, man, 'cause di farm a produce good, so mi want a workers, yuh know, man. What kind of money? What kind of money yuh have? I mean, just mek him work, ah. Yo, yuh know seh a day work or a job work him do, mi friend? Tax, mi a tell di truth, yuh know. I don't want to, but I'm really interested right now. Mi go pon di road go easy. Father, father, yuh a gwaan. A day work him do, yuh pay him by mi pay him one 6 grand a day. Yeah. A whole heap a money dat, Choppy, man. Whole heap. 6 grand. Talk about good money. Yeah, man, 6 grand a day a good work. Wait, wait, wait. Gwaan go cook. Mi and him wi talk about dat part. Gwaan go cook. Mi soon come. Gwaan in, man. Tek yuh up, a dat mi a tell yuh. Gwaan in, gwaan in. 'Cause wi have bills dem fi pay, yuh mek sure. Gwaan, gwaan, gwaan. Gwaan in, man. Socks, mek him tek yuh work, yuh know. Mek sure. Yes, sir, Choppy. Between mi, mi nuh want no work, yuh know, bredda. Imagine mi and mi woman live di same place. Right, look pon it this way. If yuh and yuh woman live, and yuh fi go somewhere yuh cyaan find a passport, who yuh fi blame? Nobody nah come deh. So who yuh fi blame? Why, it look a way still, yuh know, but it nuh haffi look a way, but mi nuh want no work, bredda. Mi tell him seh mi nah really interested in Bredda, watch out, man. Listen mi, man. So I guess if a salt wi a nyam, a salt wi a nyam, bredda. A so it a go. Yuh cyaan do dat, bredda. Memba seh wi a man, yuh know, dat wi haffi have something a do at all times. And watch out. Yuh haffi be strong, man. Yeah, tell mi seh about couple months a work. So him coulda nyam all a food. Yeah. And yuh know seh mi da give him bout one 3 month a work, mek him nyam a food. 3 month a food. Guess what? Yuh have yuh phone pon yuh? Yeah, man, mi have mi phone. Tek mi number. And give mi a call. Eh. If a man. Alright, here wah gwaan deh. Put him number inna di phone fi mi, dem general. Just give mi a call a morning, 'cause yuh know seh day gone bad already. So mi woulda wake up fresh a morning. Just give mi a call. Alright, wi a do dat. Wi a go do dat. Mi have him number. Alright. Just give mi a call. Since I have it, everything alright. WhatsApp. Alright, yeah, just give mi a call, man. Alright. But mi still want cool out, because yuh seh yuh nuh want work fi today. No, not today. Di day gone bad already. Mek sure enough, sir. Alright, bredda. But yo, mi sorry fi hear dis, man. But 'cause yuh know wi da alright, yuh know, man. Yuh know mi da look out fi yuh, 'cause yuh know di ting go, yuh know, man. Yuh know di ting go, bredda, but yuh see mi? Just hold up yuh head, man. Yeah, man. 'Cause mi still haffi go cool out, 'cause mi brain, yuh know. Mi want yuh get to work fi kinda cool down yuh head, yuh know. Yeah. So yuh and yuh baby mother nuh have problem, yuh know. Give mi a call, man. Mi serious bout it. Alright, mi father. Yeah, man, just tek care. Yeah. All dem things seh mi and mi want no work. Good thing Tax a do fi mi, yuh know, but right now, mi nuh want no work. And my passport, mi a defend. Mi tell dem dat. Mi want mi passport, 'cause see deh, when mi did get a likkle bus, she woulda alright, mi alright, and di people dem round mi woulda alright, 'cause mi a mek sure seh everybody alright. Come to dem, man. And then she a come, pon top a dat, she a come tell mi fi cook. Mi nah cook no food, 'cause mi nuh really interested inna nothing weh she a seh. But go look what, look which work. Yuh mad? Mi tell dis man, gwaan weh yuh a go, yeah? Yuh fi go work, yuh cyaan stay yah so. Want things, bills dem fi pay. Nuh weh him a talk bout. Call round man yah. Weh him a talk bout? See mi get some money and some dollars. Come to dem. Answer yuh phone, B. Answer yuh phone. Hello? Hello. Hello. Wah gwaan? What's up, baby? Yuh know seh mi deh a go and hold a one drink. Yuh sound happy though. Wah gwaan? Happy, yuh, mek mi tell yuh nothing. Mi nuh waan out order wid yuh. Happy wah? Right now, right now, Choppy deh yah a go crazy pon mi, bredda. Man a tell mi seh him nah go look no work. Him jump pon him old bicycle. Wah? Space fi talk now. Wah? Space fi talk, yuh haffi gi mi space fi talk too. Talk, talk. Mi a listen to yuh. Wah yuh a seh? A galang bad round deh? Yeah, youth, him nuh waan go look no work nor nothing. A tell mi seh him nuh waan no work. Yo, right now. But hear, mi nuh come fi talk bout him right now. Hear wah a gwaan. Man, mi get one 30,000 now. 30,000? Babes, right now pocket deh a fracture, yuh know. Yuh rough pon mi, yuh know, girl. Wah yuh a seh to mi? Wah yuh a seh? Mi seh mi want 30,000, yuh a go tell mi seh it rough pon yuh? Yuh know wah, mi a see wah can gwaan. Hear, mi a see wah can gwaan. Do wah yuh a do. Mi seh mi can mek one 10 reach yuh. Do wah yuh a do, do wah yuh a do. Alright, alright. Mi a go do wah mi haffi do and link yuh, man. Yuh hear? Mek sure yuh phone up. Yeah, a mek it up. Alright. Him done, mi done. Hey! Wah happen? Wah gwaan, girl? Yuh know seh mi deh round a yah and mi seh mi a come check yuh, cause mi nuh too like how mi hear seh a gwaan. Now, weh Chop Lord deh? Girl, him gone pon di road. Wah yuh mean seh Chop Lord gone pon di road, Ayata? Dat sound good? Girl, mi nuh know wah happen. Choppy, listen, yuh see from him hear seh him a go away and all a dat, Choppy gone. Shayna. See mi now. No, Chop Lord. Yes, sir. Choppy, how yuh doing round here? Mi nuh know if a good breeze or a bad breeze, because mi so disappointed. Chop Lord, yeah, mi alright, but wah yuh deh do here? Yuh nuh fi deh a foreign. Yuh know yuh a gwaan? Talk to mi, cause mi waan get di story from yuh. And Ayata, mi waan get. Mi can't find mi passport. Yuh just get up and can't find yuh passport? Just so. Just so di passport put on foot and walk. Girl, him know wah him do wid it. From Choppy get di news, Choppy deh all bout wid di passport and walk up and down and a show people and a seh a mi. Mi, Shayna, yuh know seh mi nah do nothing to Choppy passport. So, yuh know dat. No, but if Choppy excited when Choppy hear seh him go a foreign, yuh know him go tell him friend dem, but him seh mi never see yuh deh walk wid di passport. Shayna, him seh keep di passport in here, so when him look in deh, him nuh see it. Shayna, mi nuh know nothing bout it. This sound strange. God know this sound strange. Girl, mi nuh like dat. Otherwise, otherwise, different from di passport. Nuh sleep good last night. Oh no. Eh? Yuh nuh sleep good last night? Yeah, yeah, wi sleep good last night. And mek mi tell yuh something, she sleep bad, she sleep bad. No. Yuh know seh she kick mi offa mi own a bed last night. But remember seh mi go sleep pon di chair. Mi seh no joke. Mi have one likkle chair inna mi room, it kinda long. A it she haffi get up and go pon go sleep. Yeah. Remember mi tell yuh. She kick mi offa mi bed and mi seh, "Ayata, this is my bed, not yours." Tell him, Shayna, how much gunshot buss and mi haffi run come a yuh yard. Look here, look here. Mi nuh wrong yuh. Yuh want likkle privacy wid yuh man, yuh understand? Yuh understand wah mi a talk bout? Yuh mek mi haffi pick up fi yuh. Do it again. So, babes. Yeah. Realize mi go inna di kitchen and mi nuh see no food cook, so wah a gwaan? Mi, true mi did deh yah, mi did kinda feel frustrated, mi never start cook yet, but mi a go. Why? So, Chop Lord, mi nuh go pon di road so long and yuh nuh cook, yuh know mi a come back hungry. So within all a passport missing, unu a talk bout cook, cook, cook. Yuh nuh bother waan go a foreign? Shayna, Shayna, look at it this way. Look at it this way. Listen, mi even tell him seh wi can look bout di passport again. But remember, yuh haffi go a JP go sign paper. Remember, yuh can't go and bother already. Wi haffi apply next year. Unu sound like two mad people. Unu nuh conscious at all, and mi nuh want unu mad mouth in here as much as mi and her friend, yuh know. Him light bill fi pay, Shayna, no food nuh deh inna him house. Him a send mi. Oh, remember mi tell yuh seh, yuh know, JPS, yuh can't thief light. Yuh a go look one work or something. Mi haffi go look. Shayna, wah mi seh mi a talk bout dis here? Mi can't talk bout it, yuh know. Yeah, cause a dat mi weh come fi find out. Shayna, bare things. Right now, mi stress. Get a groove right now, mi hungry, a cook. Stress out. Later. Yeah. Later, yeah. Big friend. Later. Go and buy your Later. Yuh know, because a so mi and her play rough. Later, mi big friend. Chop Lord, later, yuh hear? Alright, what you good do? Right now, mi hungry, babes, mi hungry. Yeah, mi a go come cook food now. Oh, babes, man. Come, boss, Stark. How long him gone round a yah? I want to her, man. A shop off. Wah gwaan? Mi deh yah, yuh know. Bwoy, mi nah tell yuh no lie. A weh yuh deh stole away from now? Yuh know seh a round a yuh yard mi a come from. So wah a gwaan? Mi did go link such man and mi nah tell yuh no lie, star. Mi nuh even know seh if da birthday ting deh go work out, yuh know, cause mi go link Nick likkle while and him nuh look so hundred. Stop talk foolishness bout birthday ting nah go work out. And mi and yuh a plan so hard, cash up park. But mi go link yuh dog likkle while and him nuh look so, mi nuh know wah a gwaan. Why look like him sick, like him sick or something? No, mi link yuh dog, mi have all some rum and mi know seh mi and dem man deh woulda have a drink and di dog a seh right now him nuh even want no rum, star. So mi a seh, a wah deh gwaan? Nuh worry yuhself, man. A nuh wah yuh deh think. Yuh know seh mi did a think bout all a dat too dis morning after him deh gwaan a way bout woman dis and dat and him coulda feel seh yuh a yah do dis. So mi kinda feel a way and mi seh, yuh know seh mi gonna call off dis party ting too. Mi deh think bout it, yuh know. Yeah man, mi have it inna mi mess, but guess what? Chop Lord nuh gone a no foreign, yuh know. A lie yuh a tell. And him round a yard deh grumble and deh quarrel up himself. Chop Lord nuh gone from. No, but listen, listen wah pree now. Him deh quarrel and him deh seh it's like seh Chop Lord cyaan find him passport and it sound like him deh pree all mi friend Ayata. So probably a dat deh vibes dem deh pon, yuh see mi, but mi go round a yard, yuh know, fi go find out wah a gwaan, cause mi a seh, true mi and her a friend, she goodly stress out. So when mi go round deh fi find out wah a gwaan now, mi get fi understand seh she a move suspicious because she deh tell lie, yuh know. So wah yuh do? Seh she sleep round a mi yard and mi haffi back her up pon dat, yuh know, cash up her, cause seh yes, mi nuh inna dem something deh, yuh know. Mi nuh too like dem something deh, a true still. Mi haffi know wah mi a do, but mi a go hope seh dem sort out dem ting. Mi sorry fi hear dat. So Chop Lord nuh gone? Chop Lord cyaan gone if him passport missing. Mi nuh like dem vibes deh. And see it, Nick a get miserable pon mi. Di sun hot, so hear wah. Wi go chat. Mi see yuh, yeah, man. Link up. Later, cause ground, mi a ground, yuh know. So alright, link up. Yeah. Come like Babes hear wah a gwaan now fi true. Nah man, nah man, sitten, yo, nah man. Babes tek too long, man. I wonder if a da waste man deh Babes gone round deh so gone chat to yute, Father God. Father God, don't tell mi seh a dat. Cause yuh see if a dat, cause yuh know seh a simple ting fi man bazzle down and touch di road, yuh know. Put on all mi Clarks and touch all di road. Eh? Di amount a gyal mi get. I wonder if a Babes feel seh him can style man. Eh? Oh, Babes nuh forward it. Yo, right now, man, yo, mi nuh feel like tan yah so no more, no. Mi feel like touch all di road, yuh know. Yeah. Oh, weh yuh deh come from? Calm down yuhself bout weh mi deh come from. Mi nuh tell yuh seh mi deh go round a Ayata go check Ayata. So long, Babes? Yuh mean seh fi so long? Nuh talk, mi go talk and mi end up round deh so till Chop Lord come and deh tell mi wah happen. Hey, Babes, hey, yuh nuh even know wah a gwaan, yuh know, Babes. Calm down yuhself. Talk yuh mind, mek mi hear wah yuh deh pon now. Wah gwaan? So Wah tek yuh so long pon di road? Mi go round a Ayata and Chop Lord come and deh show mi whole pree wid wah a gwaan wid di missing passport and all a dat. So yuh just So yuh deh gwaan so when mi deh tell yuh seh, yo, yo, yuh see mi tell yuh seh mi nuh trust woman. So how yuh expect seh mi weh fi gwaan, Babes? Mi hear from dem miself. And yuh know seh fi tell yuh God truth, mi and Ayata a friend, but mi nuh like how Ayata a move suspicious. How she a move? Mi nuh know. She kinda nervous and then she deh talk some tings weh mi nuh too understand, because mi and Chop Lord deh ask mi seh if wi sleep good last night and a mi and yuh sleep. So obviously she tell Chop Lord seh. A good a so yuh stay too. Yuh see a dat wid yuh, yuh love judge mi too much. A good a so yuh stay too. Yuh a woman, yuh know. Yeah man, and Babes, mi nuh want yuh deh come talk bout seh a so woman stay, yuh know, cause dis morning yuh deh pon one vibes and mi nuh like dat. So yuh hear mi a tell yuh, just lef off a dat. Yuh hear mi a seh? Everything good, yeah, mi nuh like dem vibes deh. Nuh use no oil and fry mi. So yuh feel seh a she do something to yuh passport too? Well, mi nah go seh dat, yuh know. Nuh dat mi a talk bout, yuh know. Mi mean like she deh move suspicious, like seh she have one next man or something. Cause she deh tell lie, yuh know, a sleep out, she go sleep out and mi haffi back her up. Nah, yuh hard fi pick, yuh know, man. Yeah, yeah, yuh Call every youth. Nah tell no lie. Right now, nah pick no more, you know. Can't pick it up dem inna temper. Yuh haffi calm when yuh deh pick ackee, a nuh so ackee pick. That's why mi sit down and a hold a likkle rest and now. Wah yuh a go do, wash? Yeah. Gwaan wash, man, cause right now a ackee dem mi a deal wid, yuh know. Bwoy, mi pick some ackee, mi nah tell no lie. Dem yah woulda look good wid some saltfish, yuh know. Yuh know, honey? Mi couldn't hear wah yuh a seh cause di water weh deh mek noise. Mi seh, yuh see dem yah ackee yah? And some boiled banana and some cooked dumpling, yuh know. A good deal dat yuh deh talk bout right deh so. Wah yuh mean, man? Gwaan pick dem, when yuh done, yuh just clean dem up. Mi cook dem, yuh hear? Cause mi like cook dem, mi know how fi mek it ackee tender. Yuh mek it soft too much. Mi like mine wid saltfish. Yuh like fi yuh wid? Saltfish too. Rahtid. Nick! If a done, no washing can gwaan. Yuh haffi go run go a shop. Mi seh no washing can gwaan. Yuh can run go buy one Fab fi mi, please? I mean, cause we can't wear dirty clothes, yuh know. Mi have some money inna mi pocket. And look here, mi nuh want yuh go buy no Blanco and no Breezes. Buy pound Fab. Dem deh Fab deh too expensive. Yuh nuh haffi explain to mi three time. Mi put down dem ackee yah. Just rest dem right deh so, and mi wi tek dem up when yuh come yuh finish pick. Nuh stay long, yuh know, yuh hear? So mi can go a road same way so? Put on di marina, see yuh have one marina, yuh can't go inna shop naked. I see yuh waan walk wid yuh chest out a door. Oh man, everything good, man. Gwaan and come back fast. Memba a wash mi go wash. Yuh know. Pound Fab, Nick. Pound Fab. Yeah, gwaan and come back. So yuh nuh want something deh bleach? If mi weh want bleach, I'd a give yuh di money fi buy bleach. No. Alright. Mi alright. Just do wah mi tell yuh fi do and come back. At least that. And stretch mi basket when mi can't reach it. Mi never send him go buy. Listen, mi buy again. Pound Fab. Which Blanco. Come here wid Blanco, Nick. Wah yuh want? Pound Fab. 1 pound a Fab. Yuh wear too much white clothes, yuh come deh talk bout Blanco. Cha! Wah deh do him do? Yo, Nick! Shayna! Oi! Wah gwaan? Oh, dat sound like a Cash App ask so. Wah yuh a deal wid? Deh yah, mi deh yah, man. Big up yuhself. Yuh know seh a two likkle shirt mi waan wash, but guess what? Fab done pon mi. Lord, mi a tell yuh, mi a tell yuh. So, a Nick mi beg go and buy some Fab fi mi. Him coulda soon come back. Wah, as yuh talk bout dat, Shayna? Him calm down yet? Well, yuh know seh through all a wah gwaan and wi find out seh a Chappy ting, yuh know, him kinda deh pon a level yah now. And cause through now, mi round a mi yard and mi a consider seh di time, di day dem, deh wind down. Deh boil down. Yuh see mi so, mi have a chicken round deh and ting. And yuh seh yuh go get di music box and Yes, mi link dat man deh already. Just do wah yuh a do, man. It still on. Yuh understand? But seh mi have everything under control inna Cash App Park. Yuh nuh haffi worry bout dat, yuh know. Alright, cause mi just waan know seh him alright and everything is everything. Him good, man, and hear wah? Fi Chappy ting done happen already. Wi nah go live inna di past. Wi nah go live pon dat. Mi a tell yuh, mi sorry fi him still, yuh know. Hello, good evening. Yuh know weh mi can find di Fab, di pound Fab dem? Down at the bottom, sir. Okay, thank you very much. Right down there. Thank you very much. Okay. Pound Fab. Dem a place a nuh sell pound Fab, mi friend. Okay then, someone is not here at the moment. Mi haffi go tek a different Fab, yuh know. All you see is the Fab on the shelf. A dat mi seh, mommy, mi a go tek a different one, cause yuh know seh clothes haffi clean, nuh? Yeah, clothes haffi wash. Springtime. Which one a dem mi fi tek? Soap powder. Dat one a look like it work, yuh know. Three in one. A buy dat one. Thanks, yuh hear mi, man? Yeah, man. Alright, mi nuh get no pound fob, yuh know, but no man cyaan send mi a shop and mi nuh buy even a drink fi miself. Yuh idiot. No man send yuh go a shop, yuh haffi buy things out deh. Hi, mi friend, can yuh cash dis fi mi, please? Cash dis fi mi. 275. 275. Mi seh mi like when woman send mi a shop, yuh know, watch all change mi have left. Mi just waan tell her seh all her money done. Yeah, man, woman fi have things, man. Mi like when woman, thank you very much. Have a nice day, yeah? Alright. Mi can check di youth and try get di sound box, yuh know. Yuh mean di big Bluetooth box? Yes. Yuh know dat wi want, yeah, dawg. Vibes pon top a vibes, man, a dat wi want. Do it, man, do it. Yes. Cause memba, mi nuh, di likkle piece a radio weh mi have yah so, it nah gwaan good. Mi waan go down inna di town one a di day dem go see if mi get some decoration and dem sitten deh. Oh. Yuh know some things fi pretty up di place, mek it look a way. Yeah. Yuh know seh mi did see one nice gold chain inna one place, full a some heap a diamond and sitten inna it. Mi seh, mi think mi coulda went afford it, mi go buy fi him as a special gift. Yeah, what yuh think? Yeah, dat woulda sound nice. If I ever get it fi put inna one a di likkle box dem, then gi mi a nice up it. Wid one likkle red sitten pon di top so. Yeah. Yuh see mi, cause I love red. Yuh know what come to mi mind too? Mi did have one bottle a rum, yuh know. Mi never, when mi did have one special bottle a rum up a yard deh, put down a one place. Yuh can gi him dat as a gift. Mi seh, yeah, mi fi a friendly gift, yuh see mi? Yuh know how ting go, man. Mi babes, yuh know, Ken. And mi done link up fi di box already, as mi tell yuh. She park dat inna yard as mi go buy soap. Nice. Yuh see mi a seh so? A dat mi a talk bout. So, yuh go response fi di decoration dem and do Don't worry bout dat. Mi have everything lock. Everything sound good. When time mi see yuh again, mi gi yuh, mi mek yuh know wah mi get in and di day dem a wind down. Mi know, Kasha, man, mi know, man. Mek wi do wah wi a do. Yeah, big up yuhself, man. Yo, wi link up. Alright, nuh seh a word, man. Alright. Tek care. Mi a finish do wah mi a do. Yeah. A rum yuh have inna back pocket deh, bwoy? Yeah, yuh know mi always have fi mi likkle. Yuh nuh easy, yuh know. Mi always have fi mi likkle touch deh gwaan. Cause wi haffi keep di spirit together, yuh know. Alright, keep di spirit. Yeah, haffi keep di spirit together, yuh understand? Keep it in party day. Alright. Right. Kasha Park. Oh! One more ting. Yuh know seh settings a blue, blue and red. And yuh know seh mi have one nice blue shirt up a yard deh. Wear it. Yeah, alright. Mi go wear it, yuh hear? Yeah. Alright. So, likkle more. Yeah. Dis a party go hot. Shayna! Oi! Come tek dis a deh. Here, dis a likkle fi a pound fob. A dat a fob deh a run tings, man. No pound fob nah run tings. Yuh never buy pound fob, yuh tell mi bout wah a run tings. From wah nah run tings. Nuh wah run tings mi want. A weh yuh a go? Weh yuh a go next? Yeah, Shayna, yuh know mi a go pon di road, mi a buy some seasoning. But yuh just deh come from off a road and yuh coulda buy season. No, man, a different place dat sell, man. Mi nuh understand how yuh just come and deh go buy season. Mi a go pon di road go chill out. What kinda season yuh go buy? Seasoning, mi just go chill out. So, it a problem? Yuh come back and cook it, ackee? Everything good. Mi a gwaan wash. Gwaan do yuh ting. Yeah, man, just gwaan do wah yuh haffi do, yeah, man. Mi gwaan wash. Just deh come from shop and him gone back pon di road bout seh him gone buy seasoning. Better mek sure seh a seasoning yuh gone buy. So wah gwaan, Bling? Wah gwaan wid business? Well, mi deh, yuh know, kinda slow, nothing nuh really gwaan, yuh know. From weh day a bere slippers man a come inna di place, yuh see mi? Dem just buy a floss and done out mi ice and everything, girl. Yeah. Right now, mi dying fi, yo, watch yuh, yuh know, man. Nothing nah gwaan, yuh see. So wah gwaan, yuh can buy mi one drink? Mi fi buy yuh a drink, girl? Yuh nuh see seh nothing nah gwaan, yuh fi come in here and seh mi fi buy yuh a drink. One drink nah bruk down yuh business, my girl. Excuse me, girl. Yuh think a free labor this? Him gwaan like him have style, man. Show him seh mi full a style too. Talk bout, man, a go inna bar, go look wah a gwaan. Chill out. Wah gwaan, Bling? Yo, mi Jenna, wah gwaan? Yeah, my friend, man, a waan watch yuh inna di place, man. My friend now. Yeah, easy, man. Good morning, regular. Alright, then. Hold on, mi see yuh have a nice sister here. Hold on, nuh bother wid dat. Babes, yuh sit here beside her. No problem. Okay. Mi go have a special. Wah yuh have? Yuh having something? No special. No, here, give mi a flask. Give mi a flask. Okay, I got white rum and I have JD. Yuh know mi like white rum. Okay. Hey, babes, you know my name is Nick. My name is Chanel. Chanel? Yes. Nice meeting you. You have a nice look on your body. Thank you. How tall you be? 5 feet. Can get a 360? No problem. Oh God, Bling, how yuh get dem nice girl here, Bling? Well, mi tell yuh, man. Nice. Nah tell no lie, Bling. Wah mi a seh? Can't get that one. I said, I'm not taking already. Yuh can try yuh luck, man. Yuh know? Alright, yuh know mi have a friend already. Yeah, man. She's good too. Yeah, man. Get you. What yuh gonna have it with? Anything she want. What yuh wanna try it with? Hey, Chanel, yuh have a boyfriend? No, mi nuh. Yo, mi nah tell no lie, baby. Mi woulda want fi get to know yuh more, yuh know. Jah Jah. Alright, no problem. So where yuh stay? Down the road. Oh my God. You guys need ice? Yeah, man, sure. How about you? Well, mi nah tell no lie, baby. Mi woulda want have some time wid yuh, we can go out together, yuh know. In real life, yuh see what I mean? Nah tell no lie, baby, yuh look good, man. Yuh just a dazzle mi eye so. A Clarks mi foot, yuh know. Wah yuh a seh? Yes. When I chop a dem, wah yuh mean? I try it inna head. Alright. So wah gwaan tonight? Yeah, man, mi deh a watch wah gwaan deh so. What kind a thing dat, Bling? No, man, yuh done know, woman thing, yuh know. A work her, mi kinda like her, yuh know. Okay. Yeah, man, mi like her, man. Mi nah tell no lie. Mi and yuh a friend, so must can mek one and two. Yuh know what I mean? Well, yeah. Definitely. Kinda have a thing fi yuh too. Yuh know seh mi waan seh something to yuh, but mi nuh waan Bling hear. But before dat, how much mi fi gi yuh? Okay, so one Q and a boom. No, yo, just hold di change. Alright then. Thank you. Mi waan seh something to Shannon. Alright. Forward now. Yeah, babes, yuh know seh mi and Bling a good friend and mi deh yah, mi a regular, yuh see mi? A first mi a see yuh inna di place, yuh know. And yuh friend know much about mi. Yeah, man, right now, mi woulda waan fi tek yuh pon di beach right now. Wah yuh seh? No problem, but mi know, just don't mek it bring no harm or whatever. No, man, we gonna go to the beach. You're just a nice girl, you need to go out and, you know what I mean? Alright, no problem then. Alright, so let us grab rum, you know what I mean? Yeah. Hey, Bling. Next time around, yeah? Alright, mi charge yuh. Yeah. Alright, goodie. Alright. A dem a likkle bit a sitten yah. No, sir. A look pon di tree out deh so, di tree loaded wid ackee and Nick pick only dem a likkle bit. Dis nuh mek no sense, but mi a go pick dem out inna di meantime, so when him come, him haffi go pick some more, cause dis really nuh mek no sense. Waste a time dis. A one ting dem ackee a clean, it nuh have no likkle red inna di middle. Jesus. Clean and pretty. Mi hope seh him hurry up and come too, yuh know, cause mi nuh know him tek so long, yuh know. Yo, yo. Yo, bredda. Yo, what kinda style dat, bredda? Why yuh lick up liquor on mi and mi woman, bredda? Bredda, it pass mi a try to. Babes, come round and seh, yo, mi nuh trust dem cat bwoy yah, yuh know, my youth. My youth, if yuh look weh yuh a go, yuh know, par. Alright, sorry bout dat, mi general. I mean, man, yuh nuh must sorry, general, cause if yuh ever mek all di cat front touch all mi babes, yuh know, a different ting, yuh know. Babes, come on. Come on. Mek sure. Alright. Man, up on di beach, man. Yeah. Cool out under dat tree, alright? Yes, sir. Alright. Jah Jah. Nice cool day, yuh know. Can I ask you a question? Whole heap a question, and dat's why we come pon di beach, we can socialize, yuh know what I mean? Don't lie to me, yuh know. No, man, mi nuh tell lie, man. So differently, yuh nuh have no woman? Yuh know seh mi nuh really have a steady woman. Mi have a ex-girlfriend, yuh know, she deh home still, yuh know what I mean? So ex and yuh still inna yuh house? Yeah, man, yuh know ex-girlfriend ting come down already, man. Alright. Yuh see mi? But yuh nuh know a we run tings, yuh know, a we call all shots, yuh see mi? If yuh seh so. Yeah, man, so woman haffi stay a yard. I nuh know weh it go already. Okay. But definitely mi go want yuh inna mi life, yuh see mi? Alright. Mi go want yuh inna mi life, and a just like want yuh like money inna mi pocket, yuh know, mi just want yuh fi miself. If something fi gwaan and yuh ex-woman deh a yard, how it go happen? Babes, a simple ting dat, babes. Yuh nuh know di ting come down already, man. When di right time come, she haffi shift up. And a yuh go deh deh, yuh see mi? If yuh seh so. Yeah, man. No joke, man. Enough a dat, man. Wah yuh seh? Now mek we visit di water. No problem. Tek off mi shoes, yuh know. Mean, man. Yuh nuh worry bout ex-girlfriend, man. If yuh seh so. Ex-girlfriend a di least, yuh see what I mean? Yeah. Gwaan siddung and wait pon him right yah so, cause God know seh him tek long, and mi cyaan bother right now, mi a get frustrated, him tek too long. And him haffi go come pick di rest a ackee dem. Mi gwaan wait pon him. Yeah, babes, we enjoy we self, yuh know. Yeah, it was fun. Yeah, man, it was nice. Whole heap a fun, man. Fun and enjoyment. More often. A true? Yeah. Dat mi a tell yuh, babes, yuh nuh haffi worry yuhself, man, bout nothing, man. Come on now. Babes, weh yuh a deal wid? Look a weh yuh a come from. Look how long mi a wait fi yuh. Wah gwaan, babes, yuh nuh cook yet? Seven peg a ackee mi fi cook. Watch out. Why yuh nuh cook yet, babes? Man, yuh push mi off, yuh know, 'cause a drunk yuh drunk. Weh yuh deh drink, Nick? Weh yuh deh come from? Look how long mi a wait fi yuh, fi yuh come pick yuh ackee dem. Pull a lace off. Yuh know seh mi nah go put up wid dem. Babes, tek time wid mi nuh, babes. Babes, a deal. Yuh know wah? A true mi glad seh yuh come home safe, mek mi help yuh tek off one foot. Tek off di next foot yuhself. Look how long yuh gone, Nick, and yuh come back drunk. A never dat wi bargain fah. Fling it weh if yuh waan fling it weh, yuh shoes. Yuh lucky. Babes, yuh nah gi mi likkle food? How mi fi gi yuh food when yuh cook? Mi a wait pon yuh fi come pick yuh rest a ackee, yuh come back drunk. Unu watch yah. No man, yuh haffi tell mi weh yuh deh come from. Weh yuh deh come from, Nick? Yuh nuh haffi kill mi, babes. If mi haffi kill yuh, yuh dead already. Unu watch yah. Love yuh, seh, babes. Hey, mi seh mi buck one nice girl up a Bling Bar, yuh see, youth. Yo, mi seh girl just sexy so, yuh know, babes. Hey. A mi deh tell dem deh sitten deh, Nick. Weh yuh a talk bout? Buck which nice girl up a which bar? Babes. Hey, no, don't play. Come on, man. A see yuh easy a get jealous. A joke mi a mek, babes, man. Yuh mind dem joke deh weh yuh a run wid. No, man, listen, di frog seh, what is joke to yuh a death to him. Don't play wid mi, yuh know. Come like a rum mek yuh all deh talk certain things. Yuh better mind weh rum mek yuh deh talk seh. Hey, babes, mi cyaan go bother wid dat, yuh know. Yuh see if yuh nuh have nothing fi do. Hey, yuh know wah? Hey, babes, mi go tek a five, yuh know, yuh hear? Di best thing fi yuh do, 'cause yuh come back deh talk bout yuh buck nice girl, this and that. Everything good, yuh know, Nick. Babes, a joke mi a mek, babes. Yuh cyaan go get something pon di road, man. Just bring back something fi mi, man. Mi a go out here so go siddung and cool off. Run through TikTok a likkle bit pon mi phone. Mi nah go on no road right now. Yeah man, and yuh done know wi come to di end a di film, and I know you guys enjoy it. So look out fi part 3. Yuh understand? It a go epic. As mi tell yuh once, check out di Patreon. Yuh understand? Yeah man, support di thing. Do di right. Yuh understand? It's just $5 a month. Yuh done know di thing set. Yuh understand? Keep di thing going. Help us to get things, yuh know, gas, food, maintain di thing right. Yuh understand? So again, big up unuself. Thanks for watching. Hope you have a blessed day. Do it right. We out. Yee.